Приготовились? Всем. Тишина. Сәлем барлықтарыңызға. Бізде Астана телеарнасында таяуда аңсаған сәби атты үлкен бір бағдарлама жол тартады. Ол бағдарламада біз жалпы Қазақстанда осы бала сүйетін жүрген жандарға бақыт бағдар беріп, неден бастау керек, қалай емделу керек, қалай квотаға кезекке тұру керек, жалпы ЭКО дегеніміз не, осы туралы осы тақырыпта біз үрбітетін боламыз. Сәтсіз ЭКО, үлкен жастағы келіншектердің жүктілігі, ерлер бедеулігі, әйелдер бедеулігі, осының барлығын біз осы аңсаған сәби бағдарламасында айтатын боламыз. Сондықтан біздің телеарнамыздан алыстамаңыздар. Астана телеарнасы болашақта біз айтамыз қай күндері нешеде көрсететінімізді. Және мен жүргізушісі Ләззат Кенжебайқызы.